Matangyang naho mahita sudi. Amin. Marinde mahita siyang bukuenda nomor 10 ayat 1 dot ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Di horhon haposwon namin nasatokin, jalan naniangido hasangapon na sumurung, na lumobi hamulyaon na saleleng-leleng na tuhami, hami akan naso tumalion akan natalida, akan na tumalion akan nasotarida, ay na matikido anggo akan natalida, alay na saleleng-leleng nado akan nasotarida. Haleluya. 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 Matangyang mahita. Ale Tuhan debata, asi maroham di hami, aidang tarbahen hami mambahen manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni, saya lehon ma di hami roha banwa gijang, asa tau hami manimbangi, dohot mangulahon lomo ni roham. Saya dongan ni mahami, asa mian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marinde mahita yang buku ende nomor 210 ayat 1.
sonang rohaku Tuhan Yesus Tangihon hamuma patik ni debata sian sada Petrus bidu 4 ayat 10. Sada Petrus bidu 4 ayat 10. Masih paturi-turian mahamu ganup marguru tu asi-asi na jinolona. Songon aka juara bagas na buju di ragam-ragaman ni asi-asi ni debata. Atong rap mangido gogo mahita sian tuhata lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na homba tu patikmi. Amin. Marinde mahita siang buku ende 354 ayat 2 dohot jonjong mahita sude. Potima dosata. Ale Tuhan debata pargogo nasuhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha midam hamatian ni padosa. Mulak manian pajahati tumadikon dalana. Asa mangolu ibana ido dipangido roham. Alanii umbahen hupangido hami. Sai sundati matoru-torum asa unang mangunai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami, asa mangolu hami di bagasan asini roham. Sai pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Hata baga-baga taringotu hasesane dosa. Alani pangalosyota do umbahen na tertulang Kristus. Jala binahen ni haja hatota do ibana mamugang. Ape tu ibana picang-picang pahitian ni hasonangata. Jala binahen ni bugang na malum itahilala. Asangapon ma di debata na digijang. Amin.
Marinde mahita yang buku ende 427 ayat 4. Hata ni debata turpuk ni armingguon sian Lukas bidu 14 ayat 12 saterodi ayat 14. Sian Lukas bidu 14 ayat 12 saterodi ayat 14. Tajahama masoring-soring. Didokma huhut tunama mio ibana. Jupa di bahen ho pesta manang haruan. Unang mapio tusi aka ale-alem. Manang haanggim, manang hula-hulam, manang hombar bagas mupwe, akan nagabe. Asa unang nasida muse mamioho, gabe di balosi tuho. Jadi matua mahodisi, aidang talbalos nasida ituho, alay marbalos do ituho sogot di haheheo ni aka patigor. Ima sahatna, matua do akan na tumangihon hata ni debata, jalan na peoksa. Amin. Marinde mahita siyang buku ende 716 ayat 3 dohot jongjong mahita. Gantu halak sudi Somoni noy ngatuho Ingo turu piluhut nagale Gabi parhulung mahon Bahen mahu Tindakon mahaposyotai songon na hinatindakon ni dongata sa posyaon di sandok potibyon rap mahita mandok au posea di debata Jahoba ido ama pargugo na suhatu dosan na tumupalangit dohot tano au posea di Jesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinibuhon ni si Maria na gabi-gabian si Anton di Parbadia andorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinasilang na tua tubanotoro dung ditanom na mulak mangulo di ari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamon ni debata Jahoba amanai pargogo na sohadosani. Disi maibana pa imamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangulo dohot na mate. Au posea diton di Parbadia, jala adong sada hulia na badia, hulia hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesan ni dosa, dohot di hatay na mandok, mulak mangulo sogot daging ni halak na mate, dohot di hangulan na sarusuda.
Amin. Tikting Minggu. Shalom. Tabegi matiting di Huriata di Bagasan Minggu. Sada Goar Minggu. Goar Minggu ta sada rayon ima minggu sapluonom dung Trinitatis do topik mara siniroha akan nama pihas. 2. Pangkobasion di Pandita Fungsional. Sadarion Minggu 27 September 2020 pukul sia 30 WIB Pandita Fungsional HKBP Mampang Perapatan Pendeta Teti Dorinda Sitokul STH Marhobas di HKBP NT Haryono. Tolu Pelian Tujolo. Sadarion Minggu 27 September 2020 Patupauta do Pelian Tujolo tu haporuan ni diakoni sosial. Hari Minggu 4 Oktober 2020 naing Patupauta do Pelian Tujolo tu haporuan STT Manang Sekolah Pandita. 4. Pertanyaan sektor. Hari Selasa 20 September 2020 masuk pukul 10 sia 30 WIB Patupauta do pertanyaan sektor margite virtual Zoom meeting di sektor opat di keluarga Sintua JK Markun Boru Sianipa. 5. Parheheon Naposo Bulung. Obat program NHKBP Mampang Perapatan 2020 naing Patupauta do Pesta Parheheon NHKBP Mampang Perapatan 2020. Doho tema Do Your Role. Jami tahun hatai hajogjokon ditikina une nang so une. Icang paingot apoi margite hitena salambas giroha dohot pamodayon. 2 Timotius 4 ayat 2. Dalam taida marangkian kegiatan IMA. Di hari Sabtu 10 Oktober 2020 pukul sia 45 WIB webinar margite virtual Zoom dohot opat tema kapita selekta. 5. Leadership and goal setting communication skill millennial financial character and personality. Tusudei kita Naposo Bulung remaja HKBP nanang pasti dohot di webinari boima mendaftar melalui link bit.ly kapsel NHKBP Mampang. Di hari Minggu 4 Oktober 2020 IMA Pesta Puncak Parheyon NHKBP di Patupa do ende pujian berupa kur from home secara virtual. 6. Pemberkatan nikah Titing Parjolo naing Manjalu Pasupasu Parbagason Rianto Mangapul Napitupulu anak Niamatta Tonggo Napitupulu Tugu Inang Riamsa Boru Sijabat Ruas Nihuria HKBP Mampang Perapatan Resort Mampang Perapatan Dohot Riado Imelda Napitu Boru Niamatta Janter Pater Napitu Tugu Ninang Diaja Boru Nenggolan Ruas Huria HKBP Resort Purwakarta. Pamasuan di hari Sabtu 10 Oktober 2020 di Gereja HKBP Resort Purwakarta. Tuhata nama masuk Ulauni. Itu Pesta Gotiron 2020. Ganu tahun do saya di Patupa Pesta Gotilon. Gotilon ini mamliate tu debata di siala ragam di pasu-pasu nam tajalo sian debata.
Nangpe di bagasan tahunon berbeda siang tahun nasalku. Alani situasi pandemi COVID-19 na masa di bangsota. Alai dan nagabe sumur ringgas ni rohata lau patuduhon ujian do tulok-olok maka maulawatehon pas-pasu ni debata matite akau lauta siganu adi. Pasu-pasu nata jalos yang debata tapasahat matite pilihan tu debata pesta puncak botiron naik patu kota di hari Minggu 15 November 2020 dohot tema Haleluya Ujiok Uma Jabobasian Nasa Roha di Lulutani Aka Partigor dohot di Buriai Pesalmen 101 Sada ayat Sada. Subtema Matparangi Nadenggan Songon Bangso ni Debata Rap Mahita Manupahi di Pesta Gotilon Dalataidama Rumang di kegiatan dohot partikian na di haratos acara na adong dihita. Pembagian celengan keluarga di padu bahasa online matite sektor dohot kategoria Sadarion Minggu 27 September 2020 patu pauta bahasa sektor tolu. Di hari Minggu 4 Oktober 2020 bahasa sektor opat. Di hari Minggu 10 Sadar Oktober 2020 bahasa sektor 5. Di hari Minggu 10 Oktober 2020 bahasa sektor Sadar. Di hari Minggu 25 Oktober 2020 bahasa Ina Dohot Deborah. Di hari Minggu 1 November 2020 bahasa NHKBP Dohot Remaja Dohot Sekolah Minggu. Di hari Minggu 8 November 2020 bahasa Panitia Pesta Pertanyaan Pragotilon. Di hari Selasa 10 Oktober 2020 pukul 10 siang 30 WIB 9 tahun pertanyaan pra pesta Gotilon Mardite virtual Zoom meeting. Walu multimedia HKBP Mampang Perapatan Bina Botohon Usude Ruas Nihuria HKBP Mampang Perapatan Nasoboi Romandohoti Parminggon di gereja Ganuk Minggu Boy Ma Tapayu Huti channel YouTube HKBP Mampang Perapatan pukul siang 30 WIB Mauliate di kerjasamana siap pilihan dohot Hamuliateon Bina Botohon Usude Ruas HKBP Mampang Perapatan Molo adong naing pasahatun pilihan minggu pilihan tahun Hamuliateon perpuluhan Manang Janji Iman Boima ditransfer tur ke Nihuria Bank Mandiri nomor 123 tolu 00 2 atas nama HKBP Mampang Perapatan Manang di Pasahat langsung Tusintua sektor Nabe 10. Ruas Nama Sahid Tabuan Madi Bagasan Tangyang Tak Ruas Nama Sahid Bapak Mayor Budiman Samosir sektor 5 dirawat di Rumah Sakit Puri Indah Kembangan Jakarta Barat. Nyonya Sijabat Nurbi H. Borus Tumorang sektor Tolu dirawat di Rumah Sakit Agung Jakarta Selatan. Hatani Debata Pasahat Madalan Mutu Jahoba Jala Aposi Ibana Asa Ibana Paturehon Pesalmen 27 ayat 5. Sapul Sada ulang tahun kelahiran Parhalado do Ruas Pasahaton selamat ulang tahun tu Ruas Nihuriata nama ulang tahun di Bagasan Saminggon. Dok Hatani Debata di tangan nasiamun do gijang ni umur jala di hambirang nado hamuraon dohot hamuliaon Koda tolu ayat 10 onom 12 parhepengon terlampir akapelian hamuliateon dohot na asing
naso jina hadi titingon taida ma diharotas acara nadong dihitabe songon ima titing nibudiata di bagasan nasaminggon tuhata masing-masing. Uhud papungu pelean dohot marende siang buku ende nomor 467 ayat sada satro di ayat 3. Dameni debata nasumurung sian salhut naroha iman na mangaramoti ate-ate dohot pikiran mo nabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Shalom. Oras madihita turpuk jamita di mingguta sadarion Minggu tanggal 27 September 2020 dohot topik merasini roha tu akan amartihas di bahasa Indonesia kepedulian terhadap disabilitas Hujahama 2 Samuel sia ayat sada saat rodi ayat walu songnoma hata anak mardingga bahasa si David tu si Mefiboset dunginin na si David manakasi adong dope ulaning jolma tarik-taringan ni Raja Saul asahubahen asini roha tu ibana alani si Jonathan. Jadi adong masada na poso isi ni bagas ni si Saul nahinan na margoar si Siba gabe terjo ibana tu jolo ni si David dungini na raja ima madok ibana
atehe hodo sisiba na posom dua hunin na ibana dungi di dok rajaima atehe adong dope jolma tarik-taringan ni si Saul asa hubahe tu ibana asini roha siade bata jadi nina si Siba mamadok rajai adong dope sada anak ni si Jonathan pakpang pakna duasa dungi nina rajai mamadok ibana di dia ibana gabe di dok si Siba mamadok rajai idama di Lodebar do ibana seorang tu si Makir anak ni si Abmiel dungi disuruh Raja David suruhanna mangalap ibana sian bagas ni si Makir anak ni si Abmiel di Lodebar jadi duk sahat si Mefiboset anak ni si Jonathan tubuh ni si Saul tujolo ni si David manukka maibana tutano marsoba alani na si David ma ale Mefiboset gabe do ibana ma disodo ahu naposom dungi di dok si David musetu ibana unak ko mabiar aiko bahenokku tuho asini roha alani si Jonathan amangmu ikko paulahokku tuho sude golat ni si Saul opumi jala ikko totoko sapanganan dot ahu jadi marsoba maibana hu didok tungi sema pola ahu naposom ubai pola dopakonomu biang namate sonawon onima sana di hita kadongan saha porseaon di bagasan korni Tuhata Yesus Kristus diajari terpukot do hita marasini roha marpanarihon peduli tuaka nagale akan nadangol akan napugus na jot-jot manang sering dakta parate-atehon mungkin mengulah nakka nasudenggan naso patut mungkin melecehkan aka na hurang secara fisik, mental, secara rohani. Terjalo roha doi sikap sifat manang kebiasaan ni jolma sian najulu ni najulu bahkan sian pada narobi pe sudedo jolma naeng sempurna mendukung memuji memuja lasroha molo binereng dongan yanakon ruas na sempurna secara fisik alai molo adong cacat buido masa kurang perhatian alani nang dohon iturbukon bahwa kita melakukan yang terbaik kepada anak-anak kita yang punya kekurangan buido kurang di bidang mental kurang kecerdasan jod do memang adong tekanan-tekanan mabai nasida semakin tertekan gabe minder merasa tidak percaya diri gabe parila hala jolma na selalu dikucilkan alani diajari do hita patuduhon holong nasihat Tuhani karakter Allah do sebenarnya engkau karakter ni jolma melecehkan dote ai jujur mahita olarong na hurang manang di tonga-tonga ni anak kota be sei akan denggani do ba anak nya monga ma molo napis tariate
Ai dia do anak muna namang situ di TB ui meniru bapak na tong anak anggona kurang denggani meniru omak na alai ulu si pata meniru omak na mulona orang denggani meniru bapak na bangolo meniru bapak na tong basisik namanya ba soni donang sebenarnya latar belakang nih si Daud. Saya ini coba menyelidiki, ternyata si Daud anak ke-8 dari 8 bersaudara, anak ni si Isai, lahir di Bethlehem. Tong do hurang perhatian si Daud. Ala arong do akanak ni si Isai na gijang na bulun di walak bata ade na begak na tampan na gagah yang berani yang hebat. Anak pertama si Eliab adalah orang yang tertampan anak ni si Eliab. Dung dilantik si Saul gabe raja hidupnya raja perjulat di Israel. Raja pertama ala sebelum ni Baisya ka panurirang lah sido pemimpin angguna gabe raja si Saul dope di mana-mana tampalina di Israel dilantik alai urak pas pa buaton nak saya pusing si Samuelon imamon repot dia dilantik manusia secara de facto ni mak secara juridis, secara hukum, secara tata negara si Saul hok dope alai ala so orang apa lapas panggung komionna dilantik manusia di luar istana si Dauto alai prosesna nglau di Samuel tu jauh ni si Eliaon ai dia do anakmu ai nang gabe raja ma bayanon na baiju ma pitu namana alai lang adong ani dong penasing barong do pe alai ai tageleng do ai marmad do binai ni abang ma amang ayat tu si hamu inna lapatan dari si sebenarnya si Daud ini kurang diperhatikan jadi tong do jolmai mamereng rupa tak tapung kiri apalagi akaina te mulawang anak muna ternebega beseolani do diding tur baju na tur sepatu na anggo kana biasa-biasa on dari wulu do ona hata alai terbalik do kita merubah karakter manusia menjadi karakter Tuhan yang cinta kepada orang-orang lemah aido si sambil langsi da rupa roha do anggo soro anak mina na dok mita kelengi lang maki tena baju ya labi do juho na ilului Samuel pedita mana ulani bereng odo mana ama mana jagoro museon na bahasa ina amongger bahasa inon ang do anakku ne soalani bega ni rupa benoang be si Saul ina bega na mancung ikung na tibu ay sursar ban pangson nga dong karakter yang bagus sifat bawaan ni si Daud nakpe nang apala songon pamerengan tampang oleh ngadong di rohani bana memang jiwa melayani Aido bolo sinu kunakap situ perhalado baro kamu mabina kaya anak kamu nih bahwa mengarahkan do ina nakasitu itu barang boy paksaon mulo indo jurusan mau anggo satu ciro bahulu do bubar do gagal do ale mulo tu somau bapak tu somau mama diarahkan ternyata liling do manang masa do di bangsa Israel holan nama maksahon kehendak ala ikon Tuhani do nama milit anggo jolmai manang yakod do odo sifat dasar na dibereng si Samuel dibereng Tuhan di si Daud adong roha asini roha
Dung marpada di mana dok si Jonathan nak pemaralo tu si Saul. Ala dung dilantek si Dauton, wah tormo do ruan si Saul aku. Takut pamate dah. Tori do ke pasukan nai. Gue senjata tangkap. Cari bertemu lima di Dauton satu dulu. Lari-lari. Hari mana ala dapat terpura-pura ritik. Ritik belang bayi lalu macam apa pura-pura. Argado padan judge ni si Daud do si Jonathan. Saya tengok imana do padan ni. Sarupa do halak batak nargan hata atenang amang. Argado hata. Malu suarga idok mah perjanji kuling go inatan. Inatari doki jongon nonari asing. Allah yang go si Daud setia kepada janjinya walaupun si Jonathan mati. Mana jarak? Kebiasaan ni jolma molo Daud dipisah oleh waktu dan jarak, maka doa janji perjanjian padan. Jadi marporang doa la Palestin yang dipimpin si Saul do si Jonathan mati mak di Giboa. Si Jonathan do bapak na si Saul. Alai saya ngoi mana janji ni? Ayang do, dong aku do si Jonathan on, ne berjuang tu. Memang si Jonathan on ne berjuang. Bahwa si Daud parmah suarong baju perang nak, bawa baju parmah betul. Dilihat si Jonathan do baju perang, baju kerajaan dilihat pakai. Waduh, mama keon ina itu, pakai mak. Atik biaho dua raja ina. Bila pulang na ilan hos na kuliti na hapali. Ay suarong hos ni parmahan, anak ni raja do. Anak ni raja do si Jonathan. Alai do si Jonathan para kita dah. Janji kita manangisi kita kaya raja unang masih pamatian kaya anak kota, tu anak kota. Alana masa do ujui genoside, manang genocide itu lawan itu harus dibunuh semua. Sah doi unang memberontak. Fakta sejarah mendokon jika ada yang hidup keturunan musuh kita, saingan kita, lawan kita akan bangkit nanti untuk balas dendam. Alai dia lo si Daud dui nama saya kebiasaan ni madok ayadong dope pinopar si Saul na mangulu. Isukut tu pengurubi si Jibai barong do si Mefiboset maulah te gor si Mefiboset ona te padita pe maulah mentokonya lah memang dang gor Israeli nai basi si pengurubi nei do gor nai arong do gor Israel na ala imana sema ngopa ena acik pe pak ni si Mefiboset on ide buni mana do pasi opa medebu ni umma medebu sepangurubion gabe cacat. Kalau tak putar film berjudul Mefiboset dia ngesot gak bisa berjalan memang peol lo pak udah mati dua-duanya. Ono de mana di jauh ma dia lapi masih Mefiboset pau pun si Saul anak si Jonathan ni ala dingo ibana padanna tu si Jonathan arga hido di mana hata itu kelebihan si Daud. Arga janji, kalau udah janji walaupun sudah mati, ini bapaknya ini janjiku harus merawat anaknya. Bahkan si Mefiboset pemabir do ay naik pamatian na mau, ay do na masa. Tu na manuka ibana tu lantai. Tuan raja nami tuk tuaha mau songob yang namate na mau. Seperti anjing mati saya, enggak ada artinya, ngapain lagi? Udah, bunuh saja itu maksudnya. Selesaikan saja saya. Bunuh saja, matikan saja. Ale rodo si Daud sian hudulan harajan nai laho tutoru. Lalu perdita nai Amerika i praktek do turut do bukti. Selang kata non. Ibama contoh nasi na lumpui di peluk. Takke amasa raja song.
Akana herat do kapengol. Apa nih Raja Daud ini masa pilih orang bego seperti itu narana kan? Daung, hau lewan. Ya urju bapak mutu ada, ya bahasa bata. Lihat do pang hawas na tu, lihat pisona, lihat baju na. Tak mah kita, beta mah kita. Mangan, ayo, beta mangan. Sudah na ka hauma, ka ladang, ka papahanan ni opungui buat. Lang biar udah. Janganlah takut sebab aku pasti akan menunjukkan kasihku kepadamu. Oleh karena Jonathan ayahmu, aku akan mengembalikan kepadamu segala ladang Saul nenekmu, dan engkau akan tetap makan sehidangan dengan aku. Odo pehatani raja song, ramangan do musuh, bahkan dipeluk, dikasihi, dilindungi dan diberikan semua perlengkapan. Idok tu si pangurupinai si jibope, terjahat do pangurupino. Sekian tahun dia memperkaya dirinya karena Saul mati, Jonathan mati, anaknya Mephiboset cacat. Be ite union si jibo do kartane. Jahat do si jibo. Alai tor diperingat si Daud. Oh nang macam-macam pada dia itu anak raja itu. Kembalikan semua. Ngunang macam-macam pun. Odo dihita na boy nyambung ate jalak batak penarkan hata. Tugu urak ni bulu, tuguan urak ni padang, tugu ni dok ni tuguan ni dok ni padan. Ni bereng do pei jala ni tangihot do pei akapadan ni halak batak. Marga tu marga. Sudah do hampir semua marga batak marpadan. Oleh acara adat sejuho do pei padan nami. Manang na marga pei padan nami. Ala arga padani. Nang hita pe mangulu di pertibio memang diikat oleh janji terhadap Tuhan mulai sasi Adam, semua itu umat perjanjian. Ada padan narubi, padan baru yang diteguhkan, disempurnakan, dimeteraikan, dikuatkan dengan darah Yesus. Walau padan narubi dimeteraikan dengan darah domba, ikom maneat biru-biru melalong padan marsoba tu dewata padan setia doh tua kadong ajolma alai dung roh Yesus Kristus. Dengan darah Yesus kita berjanji untuk setia kepada Tuhan, penuh kasih dan setia. Itulah janji kita walaupun kematian akan memisahkan. Belgado pada ni debata tu hita di Yesaya 50 ayat 10, Musa pihak kaduluk jala humutal pihak karobean alai anggo asiasiku nasotupa Musa siako jala padan ni hadamiaku nasotupa humor di ninna Jehovah siasiho. Ima na luar biasa parsihoton ni debata nomor padani jala batak hori ihok ni doton jaji do singoton. Jadi harga hidup jaji apalagi galak Kristen mulai do hatana maripola mai ale molo di biasa hodo mergabus aksia porsiani 1000 do koseda do na toho na toy manan bigi mesina alani diajar hot turpukot do hita siapa mengejar kebaikan berusaha untuk dikenan orang, tetapi siapa mengejar kejahatan akan ditimpa kejahatan. Bahasa Batakna manangise majugul hon nadinggan mengalului lomoni rohani debata alai manangise na majalahi hajahaton sayna manginona tu ibana sadiri do manginona itu cepat itu. Efeknya sangat cepat. Jika kita melakukan kejahatan balasnya akan datang, tetapi melakukan kebaikan juga cukup cepat kita mendapat hasilnya. Odo dihita kadongan sa porsiaon yang dohonon iturpu jamita di mingkuta sadarion nakpe maulate maul hien memaafkan manarihon kepedulian perhatian ido pertanyaan ni naposo bulung makai mampang
dalam Alkitab naudari, bagaimana naposo akai mampang peduli terhadap akai mampang. Jadi disabilitas sebenarnya dakolan cacat fisik, dakolan cacat mental, tetapi cacat rohani. Molo di kitab Esra, bagaimana kepedulian anak-anak muda, trio pemuda Esra, Jerubabel, Nehemia membangun kembali bait suci Yerusalem setelah 70 tahun terbengkalai karena dihancurkan Nebukadnezar. Kemudian seluruh umatnya dibawa ke Babel. Mago Haporsiaon, mago Partodion, tarulang gereja, tarulang tano, mago ka papahanas saluna. Berpilu 70 tahun ma rabaon Yerusalem. Baru masih Esra. Oh, naposo dong. Kalau udah matu nabudari itu naposo bulung akai mampang Esra ini. Berpikir Ijuma dengan Jerubabel dok ni war manuta membangun gereja, bang hancur. Bagaimana mang supaya peduli ni na pertanyaan naposo bulung nabudari. Budokon rodo lansia natwari tujabu madokon bahwa gereja ini dibangun dari nol, rawa-rawa rinon, na julu, na gulang ngelup buso, ditimbun ini hampir 1 meter, kemudian setiap minggu mengumpulkan uang 1.000 tiap minggu dikumpulkan, lalu membangun, songonon. Alai bahasa dan peduli ke generasi kedua, alai ikut di pasahat itu ke generasi muda. Soalnya itu al Israeli. Aina saya ikut pada orang muda tu generasi kedua, generasi muda. Kita bang, perhatu kita Mesir. Itu jamitani perdana menteri Israel itu. Aina perhatu dua kami, opung nami. Babel hala Irak noeng mai 70 tahun, Mesir 400 tahun. Merdeka pe na torsedar pe kami. Sudah negara sekitar on naik mamati kami genosida tong. Terus sudah nang itekan mau dihancurkan semua negara-negara sekitar Israel. Halai noeng ba abu kami mangalona. Alanya roh Tuhan. Amma kepedulian bohara itu kepedulian tu akan ruas nihuria, tu akan aposo, tu akan generasi kedua naso peduli be tu perjuangan orang tua terdahulu. Odolan ni jami tahun baru kepedulian terhadap gereja. Si Esra peduli. Malah tajah di Esra tulis 10 sadai. Mari dia di mana bah? Kemudian Esra bernyanyi dengan semangatnya membawa gerom ini pasukannya ini, beta maju membangun gereja, bangun semangat. Ai muradui bana maulan itu, ekonadong kesatuan, adong dosni roha, adong dana, adong misi visi napas terus jamita hatani Tuhan sehingga gereja yang dihancurkan dibangun kembali. Napa mesti yang curol Jenderal Titus mesti itu tapi itu dulu ngeri do. Jadi melarang nuaing tembok ratapan di Yerusalem itu adalah bekas-bekas dinding gereja yang dibangun oleh Esra. Anggota Kisah Lama menghancurkan dibangun Esra. Titus mesti hancur. Tinggal dinding selatan dengan malah 2 dinding nama. Jadi dulu saya binereng TV. Mersobai nasi dia putih mertanyangi meratap kehancuran bait suci Yerusalem, meratap berdoa, menangis berdoa, terus berdoa. Pertanyaan, kenapa enggak dibangun kembali? Bangun King Omar ke sejarah Luqma, sejarah yang berbicara tentang perjuangan kami ribuan tahun. Kami peduli untuk mempertahankan nama Tuhan dan mengasihi Tuhan. Odo dihita akadongan kepedulian menjadi orang yang penuh kasih. Tua kaya anak kota terlalu biati kembali
aplikasina karena hurang, karena gali lemah, mentalnya hurang, kurang cerdas, sadar atau tidak sadar kita memang sering marah, melecehkan, memaksa, bahkan memukul pada orang tama basalama. Ya roja sada buku, sada keluarga yang anaknya salah satu cacat, hidup mana berjanji, selama ini saya hanya memfasilitasi anak saya yang normal ini, tetapi setelah saya mendengar firman Tuhan, saya akan mengalihkan perhatian saya, semua yang ada pada saya, sampai anak saya yang cacat ini menghembuskan nafas terakhir. Ikol anakku, fasilitas aku, anak kon, cacaton, saat tuan diga pemana mengulu di pertibion, harta saya semua saya serahkan sampai dia bisa tersenyum dan bahagia karena selama ini dia tersiksa. Isi kolana dibuli, bahkan gurunya sendiri membuli. Saya juga memarahi dia, abang-abangnya memarahi dia. Siapa lagi yang mengasihi dia? Rupanya ada yang mengasihi. Yesus Kristus mengasihi dia. Tuhan tidak mau dia menderita. Ini mahita nangala Kristen tak praktek komai narong beka kekerasan tuh kena gali. Ba mulo tangbu ita mana dia ba tapasi pate. Mulo inatar na gali ba pinasi sima mulo amat tairo na gali pasi sipamu ate. Nok si songgayamu kamata. Udah kay naon mulo ngamangamu si songgaya kamatai. Pas musero pedita sa isonggaki. Angat tu si ho papi nonin. Au mak mengelusi pedita ina. Pedita be batang si. Bah ngiri do ina tap kape narwa. Ale ang dotong amatay ang tamu sama orang itu si ho ina. Tonggo duduk tamu putih. Wah na basaon. Ale taliam mak takembakom mak ale si pata mulo nileo roha. Meraja lele roti. Ai si mepi boseton mulo tajaha sak tujung na. Ai rujani na mulo sai ler roha. Berting karo tong. Ya aku bereng be. Ai ya si yon benang di mana me berontak musai. Abe pak na be sorong. Ai baru keguatan di bayon naro. Kalau saya oma ibu rohana gabe mako marohana. Itu anak saya ulu pula sama buat roha. Saya buat itu orang gabe kurang marohana kan. Saya buat. Lo pasok bu masong ni. Alai ba itangakon, bisa nasa nabui, ba iwam makan ringan. Odo karakter Allah, karakter Yesus, jamita, na penuh kasih dan setia, tidak hanya kasih tetapi setia. Setia kepada janji, setia kepada perkataan, berpegang kepada sumpah, walaupun mungkin rugi. Nak pesipata rugi do hita, pikiran, waktu bahkan materi. Nang arok si buato, nama si buato, cenda cacaton, cenda galeon, rugi pikiran, waktu, alai mulunga merjaji hita. Bayi ma, bor ina merjaji na tema. Merjaji do pertupulo ni, belum melotung rugi pihamu, rugi do, na bawa apa enon. Soalnya nang enata, nang itong be rugi na. Rugi do ibako juga itu sana muli, ata buin namse, dia do muse. Alai bema berpegang kepada sumpah walaupun rugi. Mungkin kita menjadi merasa tidak enak. Alai unak satu emosi. Totong mari bagasat dame. Odo dihita kadonga sapur seaon jamita. Kebencian tidak pernah sirna jika dibalas dengan kebencian. Kejahatan pun tidak pernah sirna manandang marujung melo dibalas dengan kejahatan. Balaslah kebencian dengan senyum dan balaslah kejahatan dengan kebaikan. Unang balasun najat alun najat inna. Atar surat sudah. Karena engkau akan berbahagia. Tabuhiyat dina. Aliangku rohainan saya yang membalos dan yang membalos dendam. Makana laris film balas dendam ate. Kalau ni tetap film India tiki huta. Maulang aro penjahat itong isurbu ma jabuni naburjon
Api anak nai mangulu belegama terbalas dendam baterdot apa notoni membultakon tubuh hajar bagus erap menang ina lasir rohani panotoni molong awalas dendam aido nalaku ilim Hongkong pe molong awalas dendam akan ahona siksaon beina metabuna merasa puas tapi ajaran Alkitab berbeda. Jika ada melakukan kejahatan balaslah dengan kebaikan. Ima normal di ngulu ni jolma. Namangiuk muse taringot tuna maraleale ima hebat na para lealeon ni si David do si Jonathan. Judi do hita arong ale te. Engot tamu rupiah kale alemu na tidak denak. Barong wale la di betong marlange weta torro mangala bitu tao marlange marbule. Ale-alang ipisa jarak bah ngagati be ale-ale kuliah ibe arong male-ale anggo ale-ale kuliah padita mangidutu padiang ado eseda sakamar 4 tahun mabu S2 rak muse ale mana gabe paresi samosir be so ale turus di mana baru tulang iba do nama ale-ale. Songoni manang hamu akka ale-ale baingot tamu ma ka ale-ale munabe budo melalui telepon unang mago para leleoni yarong do atabata manuk ni pealangke hotek-hotek lau marpira sirang maraleale lubian namatian ina ngiri na sirang maraleale songoni ma ngiri ni perasaan si Daud nung mate si Jonathan di haul manak nai bah wanggak do memang mubah imala ningirina di laleman di mana memang orang yang setia berkawan setia kawan jadi prinsip ni halak Batak bagarong sinuan garong do na tubuh atsak sinuan atsang na tubuh mulo sinuan nadinggan na tubuh bata sai nadinggan mak taulahon kebencian kejahatan tapadau memberi semangat kepada yang lemah menjadi motivator. Mulu hita ka pastor dan ada suster. Pastor ini mengkonseling, memberikan semangat kepada orang-orang, kepada jemaat kita yang lemah. Kita adalah pastor dan suster yang selalu memotivasi. Unang ulu hita madebuhon, melecehkan, kalau ngamar janji tado Tuhan. Jangan menghujat anak-anak yang cacat, tetapi memberikan yang terbaik. Ceritakanlah siapa Daud, bagaimana dia sangat mengasihi Mephiboset. Kasih mengalahkan risiko. Nakpe adong risiko pemberontakan tetapi Daud mengambil risiko. Ayo do mengamuk balas dendam na ale kasih lebih tinggi daripada risiko. Kasih di atas segalanya. Apapun risikonya, ubal gado holong ni rohai. Untuk mulai biar hita dia ka risiko na naik sahat tu hita asal mata ulawan holong na catuani. Oma jamita na ringkas di hita na bui tawabe tu bagas tabe soksoni akka ruas ni huriat tanda dijabu dohono dotong pasahaton sa perduli hita tu akka namar sahid ruas ni huriat ta kanaung metua mungkin dang arong na mangurus ya rohai ma dapat ruas marsahid sahid cuci darah arong angko mamereng alayala ni kopiton babuhama bayanon peduli to karwas ni uriata acit dihilala mungkin dia kabe mampangope arong do ruas takana marsahid na dangolate arong do ibigi kana dijabu kana marsahid do kana mulutu soong mamerek kamu kana dijabu na marsahid dahu akagelang muna Bauma hatani Tuhan na madapat kamu sudedo manangyakon akaruas nang gele kana marsahid omma rasa kepedulian marhiti tangyang amin bertangyang hita maulati ali Tuhan disingguli hodo hami asa marasini roh hami peduli aparrohon manangyakon
Tangya kono nami do saluhut na karuas ni huriam manang di dia pia kana nadangol, kana pugus, kana metua, na marsahid, kana cuci darah, gudang akka na subui, mardalan kana lumpuh, kana markursi roda, marragam oleh Tuhan, ala jolma biasa do hami jolma nakali. Tangya kono nami do amang Mayor Budiman Samosir, marsahid tong sektor 5 dirawat di Rumah Sakit Puri Indah Kembangan Jakarta Barat. Nangah HP saya ni amang Mayeron ali Tuhan posroh nami tangyang nami saluhna ruas berhalal kay mampang mga sahong korejis do atahon nami sa umipas malum saya ni amangon marhita kamedis dokter ubat sa sudi marholong ni roha songoninang inang nyonya si jabat Nurpi Boru Situmorang sektor Tolu dirawat mesti di Rumah Sakit Agung Jakarta Selatan. Pemelu mali Tuhan nyonya si jabaton menangah pesai na warite ka ubat pelayanan tangiang dokter medis perawat sudena dok sudena subui hukari hami marsada-sada ruas ni huria kabe mampangon tang bui terduduk kami marhite tangan nami dok lakanami alani kopi sapul siaon olah tangiang dok pasaton nami sabui sudi dengan Oma roha mauliatan nami do tangiang nami di bakasan Yesus Kristus. Amin. Mari ditahu papungu pelayan. Tangya koma peliata ali debata amanami na di benua gijang odo haroroni salhut si leo na denggan do nasa ulibasa na mauliutus o pasatami masyan na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho sa jalo may gabi wap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa ho para siya kami pilihanon pati bulhon harajom muritong atongan huriam do di portibion buhay maruhanami marhite-hite tordim asalam hutadahami gorang nisi leon mi tuhami
Asalam girgir hai mandok mauliati Tuhan. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magwarmu, sai Roma harajaonmu, sai saut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, leo matuhami sadarion hanguluan siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Di pasu-pasu jali ramoti Tuhan de batama ho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jalasima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur madamena tutodim. Amin. Jesus dengan ilasrahan, Jesus ibaluru bilasrahan, hata bersiangi, dohut pasti rohani, mardamakan Jesus